Pamiarsa, penincapan arga perak global ring Januari warsane mangkin kauningin dados arga pinih mael sane mawasana ring pasar dalam negeri. Penincapan inucap sangkaning kahanan ekonomi jagate nenten janten, saha agengnyane pangarsan industri sane dados pikobet majeng angga UMKM perak antuk nglantur produksi. Wesanan penincapan inucap dahat karasayang olih angga UMKM perak. Arga bahan baku pramangkin langsung nincap kalih kantos tiga kali lipat saking arga sadurungnyane. Pikobet inucap dados tetegenan berat, utamannyane majeng UMKM sane sampun nyumpuin arga sareng konsumen sadurungnyane. Ring pamarginnyane, angga usaha sida ngrereh selah pamargi ring adolan retail antuk mroduksi perhiasan miwah kerajinan edisi terbatas. Pengrajin, karena tingginya bahan, itu karena tamu nggak ada yang pesan sekarang, gitu, nggak ada yang pesan dan lokal pun susah sekarang beli karena harganya terlalu melonjak, gitu. Orang lokal maupun orang bule juga susah dia belanja sekarang karena ininya terlalu naik gitu. Nya pemerintah supaya gimana caranya peraknya itu bisa turun dan bisa pulih kembali gitulah, supaya UKM pengrajin perak dapat produksi kembali gitu. Nanging, pikobet sane katampenin ritatkala pesenan khusus sane sampun kacumpuin, ritatkala pangarga perak munggah ring plekutus talian, tur mangkin nincap sawatara 50 talian rupiah. Penincapan puniki ngawinang angga UMKM meweh ngemit arga sapisanan nglanturang usahanipun. Kahanan puniki ngamaksa wenten pangrajin ngandegang, utamannyane ring pesenan antuk wilangan sane akeh. Kalau untuk yang order, yang kita sudah sepakati di harga awal, misalnya disepakati di harga 18.000. Nah, tiba-tiba perak itu naiknya sampai 50.000 seperti saat ini gitu loh. Jadi kita terus bagaimana gitu. Kalau misalnya kita bilang sama tamunya bahwa memang ini kan internasional ya, mungkin ya. Tetapi kita sebagai UMKM merasa tidak konsekuen seperti itu. Jadi, nah, ini yang membuat kita bingung sebenarnya. Nenten wenten intervensi kebijakan ngandegang pakaryan para pangrajin sayan ageng, tur sida nangiang wesanan sane ageng ring genahipun ngrereh pangupa jiwa, selah pamargi kaaptiang sida dados pamargi mangda UMKM perak sida nglimbak ring tengahing penincapan arga global. Yana, Bali TV.